Nasib lah kali ini. Udah. Pokoknya terakhir kalinya ini aku minum jamu. Ini tadi memang aku cium aroma udah nggak sedap, tapi aku paksain minum jamunya. Kenapa aku paksain? Karena harus. Katanya ibu yang baru melahirkan itu harus minum jamu. Ya sudah aku minum. Tapi menurut aku aromanya udah nggak enak banget. Sumpah nggak enak banget. Udah aku mutain aja. Bu, jamunya aku balikin. Kira-kira boleh nggak ya? Nih dia jamunya.